وسيد رسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين والأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وعلومه ونفحاتهم في الدين والدنيا الآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa qala ta'ala tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam futiha babu taubati la yughlaqu hatta tatlu'a syamsu min maghribiha. Wa qala at-taibu minadz dzanbi kaman la dzanba lahu wal mustaghfiru minadz dzanbi wa huwa muqimun alaihi kal mustahzi'i bi rabbih aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala atas diberikannya rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat wal afiat, diberikan oleh Allah taala iman yang kuat, dimudahkannya hati kita, langkah kita untuk menuju tempat yang barakah ini, yaitu kita dalam rangka melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, yaitu sembahyang maghrib, disertai kita melaksanakan perintah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diistiqamahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah sembahyang tadi dengan berjamaah. Selalu dan selalu kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan semua ibadat-ibadat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi amal simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah, menjadikan sebab selamat dunia wal akhirah, menjadi sebab keturunan-keturunan kita menjadi anak-anak yang saleh salehah dan menyebabkan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita membaca kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Al-Alimul Karim Al-Alimul Allama Sayyid Bakri bin Said Muhammad Syatta Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala, sampai kepada man rama ayyasluk tariqal awliya falyahfazan hadhil wasaya amila. Artinya, ujar Sidin, barang siapa yang ingin menjalani jalan para waliullah, maka hendaklah dia memelihara dalam mengamalkan beberapa wasiat ini. Penjelasan: manakala beliau telah menjelaskan tentang suluk atau jalan menuju akhirat, maka beliau memulai menyebutkan cara menempuh segala rintangan dan halangan, yang mana dia merupakan tujuan terbesar bagi seorang salik dan sebab sampainya kepada Allah secara kebiasaan.
Beliau pun berkata dengan kasidah tersebut di atas. Jadi ujar Sidin, amun kita nih hendak menjalani jalan tarikat aulia Allah, hendak menjalani tarikat menuju Allah Subhanahu wa taala, mesti kita harus menempuh segala rintangan dan halangan, yang mana bila kita kau menempuh jalan itu, maka sampailah kita kepada Allah Subhanahu wa taala secara kebiasaan. Artinya dengan mujahadah, dengan kebiasaan orang-orang yang sampai kepada Allah jalan secara umum, ini jalan yang dipadahkan sin kaina apa yang perlu kita jalani. Ada juga orang yang sampai langsung sekejap, ada juga bang, cuma itu para wali-wali yang harat benar. Tapi kalau kita ini mesti dengan jalan yang mana jalan ini kebiasaan orang-orang menjalani jalan itu, lalu akhirnya sampai juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya adalah barang siapa yang menuntut untuk masuk pada jalan para waliullah taala, maka hendaklah dia mengamalkan wasiat-wasiat yang 9 yang akan disebutkan ini jasidin. Nah, jadi 9 masalah, 9 wasiat yang disampaikan oleh Sayyidi Syekh Bakri Syata Adimyati rahimahullahu ta'ala, yang mana Sidin ini sudah menjalani jalan itu dan sampai juga kepada Allah Ta'ala. Artinya apa ya, bukan sampai kepada Allah Ta'ala itu apa ngarannya mati, itu nyata sampai sudah, yang maksudnya sudah sama, sudah jalan yang kita jalani lawan bubuhan wali-waliullah, sehingga para wali-waliullah itu dapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Sesuai Allah menciptakan inya itu untuk menyembah Allah. Lalu jalan menyembah Allah taala diulahkan jalannya. Lalu bilanya sesuai lawan jalannya, masuk dia kepada orang yang diridai oleh Allah taala. Kalau kita misalnya mencari jalan sorangan, kadang melewati jalan para wali-wali nih, kalau tersesat jalan. Ya Allah, jadi mesti kita mau umpati orang-orang yang sudah jalan mana. Jangan kita misalnya hendak misalnya kaulu sungai, ada jalan, ayalah jalan sini nyaman jar. Nah, ada bang jalan anu tuh, jalan mana? Jalan mana tuh, jalan yang jauh Marabahan ya, kalau tak jauh sedikit, cuma sampai juga pangnya. Nah, jadi kita mesti melewati di mana orang banyak laluan dan sampai juga ke sana. Ini mau ulah jalan sorangan manabas dahulu. Nah, istilah kita tuh kada belajar. Jalan sorangan aja kan, kalau sama umpati orang aja. Itu ngalih kita kalau kita menuju Allah Ta'ala beribadah ini kada kawa, kada bawa umpatan. Umpatan kita nang asli itu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma kita kada kawa umpati Rasulullah karena kita kada sejaman lawan Nabi, kada samasa lawan Nabi. Lalu mengumpati jalan yang dijalani oleh orang yang menjalani jalan Rasul, yang manusia biasa, yaitu para wali-waliullah. Nah, lalu mereka tulis perjalanan mereka supaya sampai itu di dalam kitab. Nah, jadi walaupun kita kadang melihat Sidin, mengumpati jalur-jalur Sidin nih, sampai juga akhirnya walaupun kita tuh jaka istilah karata api itu jaluran di gerbong yang terakhir, tapi sampai juga. Sampai juga ya kan. Nah itu disendiri. Maka barang siapa yang memelihara dan mengamalkan dengannya nang 9 wasiat sidene, maka sangat diharapkan bahwa Allah akan membukakan ke atas hatinya pintu-pintu kepahaman dan dadanya akan lapang dengan cahaya ilmu. Jadi jazin amun mengamalkan apa jadi sini ini, insya Allah tabuka aja hati itu, tabuka aja orang nang paham dahulu tulah, insya Allah kita dapat juga kepahaman. Amun kita kada mau umpati ya tadi lalu lambat sampai tadi karena kita kada mengerti jalannya tadi itu. Maka akan tersingkaplah baginya sesuatu yang dengannya akan hasil peningkatan
dengannya pula akan berterusan pemeliharaan daripada Allah Ta'ala insyaallah. Jadi amun kita mau umpati jalur-jalur sidin ini ya kan, kita umpati terus kita amalkan sampai juga akhirnya orang dapat ridha, kita dapat ridha Allah, orang masuk surga, kita masuk juga. Mau umpati tadi ya Allah, mau umpati jalur na orang na sudah sampai. Nah bakaramat orang-orang wali-wali Allah tuh kita umpati kayak pegawaiannya. Oh ya kita dahulu guru si anu tuh masih itu dijadahi orang. Nyata sudah manfaatnya sudah. Kalinya balapas, aku ada umpat gitu aja. Baik nang kayak seorangnya aja sudah. Seorang ini kada tantu lagi. Selamat kah kada kah kita nih. Dan baik kita mau umpati sudah. Mau umpati orang yang sudah terbukti hasilnya mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dunia akhirat. Di mana buktinya mereka disayangi Tuhan di akhirat, maka kita belum terkumpul dalam surga lagi. Hati orang telah dibukakan oleh Allah. Ada malam semang tuh haul siapa tuh guru kandangan tuh siapa? Guru kapuh. Nah walaupun orang kada melihat, cuma melihat di anu di liftnya ya Allah, nah ribuan puluhan ribu datang. Mun kita mencari nasi ke situ nyata kada sudah. Bahwa ada orang kada makanan macam-macam. Cuma orang mengirimakan Yasin, mengirimakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Banyak orang datang ke situ. Itu ujar ulama jelas tanda bukti Allah cinta. Allah bukakan hati-hati manusia itu supaya cinta lawannya. Sehingga orang kada berasa duit 100.000 habis, 200.000 habis memburu motor macam-macam. Demi mengantari Yasin wal Quranil Hakim. Sampai baca macam-macam sampai 3 hari orang di situ bacaan. Masya Allah, itu diantara alamat Allah ridha lawan seseorang itu. Dan kita ini kada tahu lagi, mudah-mudahan kita diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita melihat hidup kita ini pinanya aku nih insya Allah diridai Allah taala aja Bang ya. Orang yang kada sembahyang dan nyaman hidupnya. Orang yang sembahyang maghrib inya nah borok wajib ya. Nyaman pada seorang lagi. Itu Bang, aku kan diridai Allah Ta'ala juga aja. Untuk di dalam dunia ini Tuhan kadang membeda-bedakan. Sama berataan, apalagi keperluannya banyak, kadang memandang lagi ibadahnya berapakah. Karenanya banyak nanti ongkosi, anaknya ada, bininya ada, bari. Tapi itu tidak menunjukkan Allah ridha. Tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha itu diantaranya kita tuh dibukakan hati oleh Allah Ta'ala ketujuh beribadat. Ketujuh beribadat. Nah itu Allah ridha tuh. Karena kalau Allah Ta'ala kada ridha, Allah kada pacangan memberiakan muntung kita ini bertasbih. Allah kada pacangan aku indah jatuhan disambahikan tuh. Aku indah disambatikan ngaran kone. Jadi kita kada kau baca kada kau baca la ilaha illallah aja kada kawa. Subhanallah aja kada kawa. Batis aja kada kawa dibawa ke langgar kada kawa. Kayak apa ya? Padahal meluncat aja sampai sudah. Cuma jatuhan aku indah ke rumahku. Bukan kita nak ada hakon, tapi Allah nak ada hakon. Nah itu nang khawatirnya kita tuh. Kenapa ya? Karena kita kebanyakan pelanggaran, kebanyakan dosa sehingga kenapa ya berat dibaratakan Allah batis kita, tangan kita. Ya namun kita olahraga tuh yang Allah sampai ke untung manggis ke palam situ berjalan kau aja. Tapi bila sambatannya kelanggar, kalau asam urat tay. Yang tersinggung lah ada boleh lah. Lalu aku aja, ayo aja situ aja genjar. Nyamannya, pada tinggal meluncat aja lagi, mendengar aja. Cuma kayak apa Bang? Aku jatuhan pada hakun. Rumahku, aku kunci ke sana si anu aja nang suka datang. Nah, untung ada kita nih ya, nyamannya. Nah ya lah. Ada aja waktu-waktu nang kawa kita luangakan. Tapi jadi lama bukan kita nang meluangkan waktu tuh. Dasar Allah memberi. Kita nih mun masih akan waktu sibuk terus saya, tapi jatuhan ayo sini, ayo berkumpul. Lalu itu aku nak langgar aja, aku nak pengajian aja, nyamannya. Berapa buah rumah kita melewati nak orang nak ada turun, kada kawai sudah, kada kau disalahkan juga nggak itu. Dasar Allah kada membukakan. Nah jadi taufik hidayah ini larang. Biar negaranya taufik enggak ada turun. Kada kawai, carian mana taufik nih aja, dosa dicari. Biar hidayah, siapakah? Kada kawai. Biar ngaran kita misalnya gumloh,
Biar ngaran kita kada sesuai Islami, tapi hadir karena ini Tuhan sayangi ngarannya. Nah datang taufiknya, nah alhamdulillah. Nah, mulai tadi ya datang sudah. Nah, itu jadi kalau kita ngaran yang bagus itu sesuaikan ya Allah. Terus kemudian, nah, jadi membuka hati ini Allah. Jadi kita syukur benar, ya kan? Bukan karena kita para langga, bukan kita nah pangarannya para musalla, bukan kita pangarannya ya tadi bakawan, ada dasar Tuhan menghendaki. Nah itu kita mudah-mudahan diistiqamahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi apabila kita menjalani jalan para aulia Allah tuh jangan lagi sudah berbelok-belok sudah. Jangan lagi cangang ke kanan, cangang ke kiri. Istilah kita tuh kena dibawai orang, aduh sajian ya. Iya pulang benar. Pada bagusnya, sudah lurusnya, sudah tinggal mahadangnya aja nih malakal maut binanya di belakang. Wani barang ulun bala di belakang siapakah? Sudah siap aja sudah. Kalau kita mati, nah mati kita belum lagi sembahyang, ada sahwat pengajian, maka pahalanya ganal. Kita ini kan umat Nabi Muhammad nih baik keistimewaannya bagawi sedikit gaji larang. Itu nang kita syukuri itu. Cuma kayak apa nih kadang-kadang tahu ya kita gajinya larang cuma ada. Nah jadi itu tadi diistiqamahkan aja mudah-mudahan oleh Allah Ta'ala. Nah kemudian jalan nang pertama Jesiden di antara wasiat nang 9 orang nang menjalani jalan waliullah at-taubatu, yaitu bertaubat. Ini nang pertama dulu. Di antara wasiat-wasiat yang 9 ini bisa 9 tahun soalnya habis nih. Di antara wasiat-wasiat yang 9 itu adalah taubat. Taubat, karena kita tarusakan kita jelaskan berdahulu karena apa sekalinya ada penjelasannya di belakang. Dia adalah wasiat pertama dan utama, yang paling utama kita nih anak menjalani jalan waliullah, jalan-jalan yang dijalani oleh orang yang diridai oleh Allah tuh mesti bertaubat dahulu. Ya sebagaimana jarah Habib Mulam tadi tuh yang Allah wadahnya riget aja sedena. Mun wadahnya riget ini nyata ya sudah. Pang keluarnya kan kadang baiknya riget karoh wadahnya ini harus dibasuh dahulu. Ya taubat tadi itu. Dan Allah Taala kadang menerima amun riget. Nah ya. Allah Taala kadang menerima amun riget. Innallaha thayyibun la yaqbalullahu illa thayyiban. Allah tuh baik, ada menerima kecuali yang baik-baik. Wadahnya nang disarahakan, banyunya harus bagus pada taat. Nah, jadi bila bagus sesuai syaratnya, ayo masuk sini. Nah, jadi ujar Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin, kita tuh jadi disuruh bertaubat tuh 2 macam di situ. Jadi kita tuh harus bertaubat tuh 2. Pertama liyuhassilalaka taufik li taat, supaya mendapatkan taufik untuk berbuat taat. Supaya kita terbuka hati untuk pengajian, bertasbih, bayang berjamaah, supaya nyaman hati terbuka. Karena hati ini jadi ulama, jadi Imam Ghazali apabila riget inya tertutup. Hati kita nih, bila inya banyak dosa, kada dibersihi, ngalih. Ya ada, nah, amun nang riget tuh kita, ya tadi saraba ada aja, ini biarlah pacah gayung tembus nuk behiran, sedikit parut lah. Apanya macam ada aja alasan tuh. Mana masak jar, kekanakan anak jilinan, ya macam-macam Tapi nang tadi kawahat deh. Yalah, ngecek HP 2 jam tahan aja kita. Sekali kita dibuai pengajian, ngantuk bener mataku apa yuk benar aja. Macam-macam imbirlah julun tumbus gayung lah pacah. Intinya ada batis barat, awak barat, takbir mengalihnya orang yang sempurnakan Allah. Tak gugur, terus ini tak gugur ke bawah. Berat banget, pada ringan aja tangannya, cuma ini lah dosa banyak, belum terampuni lagi. Jadi Imam Ghazali, jadi kita disuruh bertaubat itu supaya terbuka. Bilainya bersih, jaka istilah lampu samprong tuh yang kalau bahari itu. Bilainya kadap nang kayak ini nang kita mengaji itu dihiga lampu aja.
Tapi mau disikat kacanya nih, disikat, mulai sini kan lampunya di ujung situ melihat sarumahan tarang. Nah hati kita tuh kayak itu juga, bila kita rigat hati ini lalu sarabanya kada kelihatan. Padahal jelas itu bila kita mau umpati dapat ridha Allah. Pajangan disayangi Tuhan. Tapi karena kita rigat lalu kada kelihatan. Nah satu. Yang kedua, jadi Imam Ghazali, jadi kita disuruh bertaubat itu lituqabbila minka ibadatik. Supaya diterima Allah ibadah kita. Karena ibadah ini amun kada berasi ya diterima tadi. Jadi dibersihi dulu. Nah, cuma berat bang orang nang bertaubat nian bakalahi lawan iblis dahulu. Ya kadang-kadang iblisnya kada nang iblis tuh kada iblis beikungan. Di rumah banyak iblisnya ya, kalau misalnya tentang beikungan nih aku bilang kalanggar abahnya malam ini parah aja ada jadi kalanggar jadi kadang nih ke pasaran ini butuh manggis pasarnya aku pengajian guru abra dulu sarahai cuma bila pian ke sana parah dulu ya ada jadi tulak itu iblis beikungan ngarannya. Hah? Ada aja waktunya isok ya pulang aja. Nah itu nama halangi kita tuh. Ada nyaman aku jar, aku sudah di kantor ngalih jar anu apa ngarannya nih. Orang berdataan seksi, masa aku bakal rodong ya. Iblis bekungan juga itu tuh ya. Ngalih aku jar. Nah itu nang menghalang kita bertaubat tuh karena kita itu ngalih lawan manusia. Lawan Allah Subhanahu wa taala marah dulu kaina aja sampai waktunya ada aja tuh jar. Nah itu awaik ngarannya awaik orang bertaubat. Ketergantungan lawan dosa tuh nah. Kayaknya bila aku umrah kena ampi hayaku kayak ini aja. Sedangkan duitnya kan ada lagi anak umrah nih. Apabila lagi anak berubah. Kayaknya aja bila aku naik haji, makin nyai lagi. Umrah aja belum lagi ya lah. Kayaknya aja bilang aku ampi haji nang kayak ini aja asano. Supan aja guru ya cuma ya belum saatnya lagi aja. Kalau tadi hulu Israel datang itu namanya. Nah itu ngarannya bisikan tipu daya syaitan. Ada juga syaitan tuh membisiki jadi Imam Ghazali juga tuh lah. Nabi aja berdosa. Maka kita ini kan apa-apa berdosa. Nabi Adam aja tersalah. Masa kita kada dimaafi Tuhan ya. Nah lalu akhirnya kita bujur juga aja. Ada betul-betul ya. Ada dari lalu hendak berubah tuh ada dari lalu. Padahal janggut nah putih sudah. Sisingot bila putih tarik pulang. Samir pulang bila kalau ruhuban. Oh kayak jangan kayak anom ya. Nah, udah mau deh yau kayak. Padahal nak ya, bawa bukaha, hadangnya aku ya. Ya itu bang sudah. Apalagi kita kadang-kadang itu bang. Nang kedua ujar ulama namulah kita berat bertaubat itu sohbatul zalimin. Kakawanan orang-orang zalim. Kakawanan tuh nah. Maulah kita bertaubat, bah mama kelanggar aja, aduh sekian ya. Ayo aja apa juga aja tuh bang, macam-macam banyak kawan ini pun ngalih kita. Ngalih kita mana karena kebakawan, jadi ubah kawan itu. Marah saban malam, minggu sekali cukup aja mengawaninya tuh. Ubah kawan nang begamis pulang, betapih pulang ke kawanan cari. Amun kita kada mau ubah, biar kada pacang berubah kita ini. Itu nang membunuh 99 tuh. Disuruh napa? Isyaratnya supaya hendak berubah. Berpindah. Jangan di situ ikan berdiam. Tuh kawanan ikam tuh bukan orang wang-wang baratan, pacangan bunuh orang pulang. Berpindah. Jakanya kada berpindah sih dia kada bertobat. So neraka sih dia. Tapi karena sin berpindah, belum sampai lagi dihargai oleh Allah perpindahannya tuh. Oh ini dasar bujuh hendak berpindahnya Tuhan. Udah. Mana nih andak nih surga kan neraka kah? Ujar malaikat bubuhan neraka, ampun kami. Sidin belum beramal lagi, hanya mulai pindah. Ujar bubuhan surga, ampun kami. Kenapa ya? Nih inya tulak nih yam sudah. Ukur bang ya Tuhan, mau malaikat Jibril. Nah, pas diukur, alhamdulillah berat nang sudah pindah daripada arah tanahnya asal tadi itu. Maka ujar Tuhan bawa ke dalam surga. Belum lagi sembahyang, hanyar sudah. Bermula aku ada lagi pang jangan jana sudah. Ampihai sudah. Kada ada lagi aku sudah.
Jabla itu ampih dulak sudah aja. Tarasai badataannya. Jinnya udah lagi sudah. Ampih aja lagi sudah. Karena kita nian kada ampih-ampih nyam pada disudahi yang lah. Nah, jadi ujar Imam Ghazali rahimahullahu taala, kita itu nang penghalang-penghalang taubat tuh bakawan tuh nah. Dia pian kawan nih. Anon ketua ya kalau kawan umpat kawan pengajian aja, umpat ke langgar, umpat ke masjid, umpat ke majelis, iya sudah. Kakawan kita tuh kena mulai berhindarnya kena. Kada sok lagi wan seorang lagi. Marah. Yang penting kita berubah jadi orang baik. Yang penting kita selamat kainanya. Kalau kita kada nyaman di kawan lawan Allah Taala kada apa-apa. Sedangkan kita ini pacangan bulik lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu ujar Imam Ghazali rahimahullah. Jadi kita disuruh bertaubat itu supaya kita ini nyaman dapat taufik hidayah. Supaya amal ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang menjalani jalan waliullah itu mesti harus bertaubat dahulu jasad. Taubat itu adalah pondasi agama yang terpenting. Awal tempat bagi salikin dan asal makam bagi para talibin. Nah, jadi orang-orang yang salik ilallah, orang-orang yang belajar mesti dia awal-awalnya tuh bertaubat dahulu. Taubat secara bahasa maknanya rujuk atau kembali. Nah, kenapa maka ulama kita kembali yo karena kita ini suci asalnya, kita ini bersih, lalu beririga disuruh hai bebersih pulang itu. Kembali berbuli ke asal pulang. Bagi kita pian lagi halus berdosa lah. Bagi kita keluar daripada parut mama nih, kada ada membuat dosa sedikit-sedikit. Imbas sudah umur berapa? Mulai berdosa umur berapa kira-kira nih ya? Umur 14 tahun mulai sudah menggawil burit bibinian. Tahu dibungas, tahu digagah sudah. Nah, mulai berpupur, mulai sudah. Nah itu dosa tercatat sudah. Nah tapi asalnya kita bersih. Asalnya kita kadarigat lalu. Makanya banyak Nabi kita mencontohkan orang yang diampuni Allah dosanya itu seperti bayi yang baru lahir. Artinya saking putihnya, saking bersihnya nih. Amun kita wahinin awak peculumut istilahnya rigat, tagar sudah. Lalu ngalihai, anak membersih itu nggak disikat dahulu. Lalu ayo aja dulu aja kayaknya bisa ya aku aja. Ayo belum saatnya kena bila umur 40 aja. Ini 45 ya belum berbulik-bulik juga lagi. Nah ngalih kenapa ya awak ligat benar sudah. Jadi dikira nyaman lah. Dikira aja biar insya Allah kita Tuhan memuah hati nyaman lah ya. Kada. Bertaubat ini nih berat, iblis memusuhi lawan kita. Jangan berbulik jari iblis. Biar aja kayak ini sudah. Rezekimu nyaman aja, binimu sayang aja. Apa mulai kamu sembahyang? Kayaknya makin nyai. Kamu sudah kamu langgar, kamu masjid, rezeki kamu habis kina, pi hurang begawe aja. Lalu ili wujud juga aja, kada jadi. Padahal kita lagi nang dahulu tuh, dijamin lah rezeki lah, lagi kita belum berdosa tuh. Bah, napa hendak? Akan-akan ya Allah, mama mainan ya. Ya banyak larang ya. Hamoknya langsung nukar larang pada nang ada. Pengabulan berdoa ya Allah. Mbah sudah ini Pak, kada dari pengabulan lagi sudah. Banyak halangan menangis hasil itu aja kulitan parah itu Bang ya. Kan kada kabul lagi sudah. Jadi kita ini disuruh rujuk kembali kayak asal dari pulang. Sedangkan menurut syara, menurut agama, taubat adalah kembali dari sesuatu yang tercela dalam syara kepada sesuatu yang terpuji padanya. Dahulu pian kena langgar, wah ini kalanggar, tuh bertaubat ngarannya. Jadi taubat ini jauh lama 3 macam juga. Nah, kayak syukur gitu juga tuh 3. Pertama dahulu apa ya hati, kada lagi aku babulik ampih tuh Pang, itu dulu di dalam nih. Kada lagi, dikuati tekad azam ngarannya. Aku kada lagi, nah itu di hati. Muntung, astagfirullahaladzim, ya Allah ampun dosa Allah, itu muntung kita. Hal kita Bang, anggota badan kita. Aku mulai hari ini bila ada pengajian aku umpat. Mulai hari ini aku pokoknya mau kawan maghrib isya nih berusaha maghrib isya subuh aku sembahyang.
Nah, lalu kita kawat turun. Itu bertaubat ngarannya itu. Taubat anggota badan. Jadi muntung kita astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah ampuni. Hati kada lagi aku ampih sudah. Kada mulang itu Bang sudah. Amun kita mau ulangi pulang kan Bang jar ulama. Mau ulangi pulang nih. Lawas tak ulangi pulang, maka kita disuruh pulang, bertaubat pulang. Jangan kita mengumpulkan dosa. Mulakan dulu aja. Memulakan jagan kenanya maguna aku boleh pulang yakin aja. Biasa ya pulang. Nah itu kita hanya kada berazam di hati itu. Jika kita misalnya misalnya nah pegawaian kita nih lah bila naik ke HBI bawa bibinian siapa kan terus dikedes ya. Usahakan kayak apa caranya bila hendak banjir jangan lewat situ. Jalan jalan tol kah? Jalan mana kalau lagi cari jalan pal 6 langsung berbulik jalan sana. Majuhnya jalan bini nih. Jauhnya Bang muliling apa kita pada kita hendak ke pasar Hanyar situ. Jadi diam masa lalu seorang tahu lah aja. Selalu kasih itu terus. Usaha kita biar tak larang ongkosnya. Yang penting jangan melewat itu. Itu nggak berazam tuh. Karena kita ini bila melihat tempat kita maksiat, kadang-kadang tuh lalu hendak biasa pulang. Lalu hendak berbulik pulang. Ingat tambah sini seorang baharihan tahulah aja. Nah, jangan dilewati lagi itu ngarannya berazam tadi itu. Berniat kuat-kuat dahulu. Ya walaupun seandainya kita lalai lupa pulang, sekalinya iya pulang. Mengulangi pulang, menyesal, istighfar pulang. Minimal jar ulama kita, ujar Imam Ghazali, ketika seandainya kita mati, maka kita mati dalam bertaubat sudah. Tapi kalau kita kain aja gan dulu aja. Merasa apa sampai apabila sampainya aja gan ya. Apabila sampainya ada ya kina masanya kina berubah aja. Maka selama kita menggawe kita nangka kada niat bertaubat pas mati kita maka kita berlimpang dengan dosa. Membawa dosa sampai ke mati. Karena kada ada istighfarnya lagi. Kada ada membuktikan itu bertaubat lagi. Nah itu jadi bersihi seandainya tagawi iya pulang bertaubat pulang. Jangan takutan kita begini aku tak langgar pulang ya. Berniat dahulu jangan lagi. Nah iyalah kuat-kuat dahulu. Kayaknya seandainya talanggar juga kita istighfar minta ampun lawan Tuhan pulang. Sehingga kita mengulah perkara baru pulang ini pasalnya pasal Hanyar pulang. Lain pasal yang dahulu sudah nan dulu dihapus Tuhan sudah. Nah, jadi Jasiden nangaran bertaubat itu kita berubah nang asalnya kada baik jadi baik. Mulai nukar baju putih, mulai baju gamis, kopiah, gimana itu orang bertaubat nang kayak itu. Nah, ada lagi ke malam minggu kan tuh kada aja. Aku hendak ke pengajian Habib aja sudah aja. Aku hendak kepada guru aja sudah aja. Itu nangaran bertaubat tuh. Itu ngarannya bertaubat tapi amun kita nang kaina ya tadi kalau nang dia khawatirakan nih Israel itu aja karena mati nih kada ada baunya kita kada ada betanda. Melihat kalau kita nih kadang-kadang kawan-kawan ya kalau keluarga kita kita merasa di hati kita nih di hati aja Bang artinya siangnya sidin kada sawat kalangger kada sawat ka masjid kada sawat pengajian bukan hanya orang aja menyangka bininya makin nyai menyangka lagi Masya Allah guru kasihan laki ulun kasihan bini ulun kada sawat. Napa yuk kira-kira napa nang dibawa kada sawat membawa karena kaina tadi itu nah. Nanti kira kita garing pacangan bersihat cara salajur misalnya nih. Nah kayak itu tuh nah kita hawat kita lain orang kalau kita terjadi nangka itu juga. Jadi udah berpaling aja kita. Waktu kita siapakan ayo aku untuk mulai jam 7 sampai jam 5 nih aku begawi. Tapi aku bila sudah maghrib, isya nih aku dilanggar pang lagi sudah. Enggak ada kayak itu kita kada kalanggar. Apa jingaran langgar pian di Ponosian? Nah, ada tahu ngarannya apa jar? Apa mun kada suah ngelanggar. Padahal 20 tahun dia diam di sini sudah. Nah, yang sarik disambat kayak inilah lo kada banyak betipian kada artinya ya kayak itu Bang sudah. Contohnya tuh ya kalau nah jadi kita nih bersyukur lawan Allah taala nih. Baik umur ada nang kita khawatir deh meninggal. Nah, mati nih pian selesai sudah. Maka bila kita kada bertaubat, kada di ibadah nang dibawa, maka kita membawa dosa. Membawa dosa.
Karena di dalam kubur itu di dalam kitab Daqaiqul Akhbar disebutkan nang benda dunia yang kita bawa apa ya? Kain kapan aja. Makanya kain kapan tuh ada bakantong supaya kada ada yang dibawa. Bawa duit kan, bawa pulpen ada dia. Kain kapan tuh ada bakantong, anak kada perlu dibawa itu. Napa sanggup pian aja, sanggup berapa aja, kantong gamis aja nasional yang lah. Nah, itu aja benda dunia kita. Nang kita cari nang wani kada bersembahyangan, gesan warisan, gesan bini, gesan anak. Kadang-kadang jadi bini apabila abahnya mati nih ya. Mau mama itu harus yang malam jar. Ada sabar lagi yang kada ulun nang mati pian tuh nang mati kena aja, laki garing ha. Jangan. Ungal-ungal laki sudah jangan bini apabila gini nih. Garing aja bemamai apalagi sihat jar. Nah, kan itu kita harta jadi warisan. Banyak sudah nama hitungnya sudah. Oh banyak. Sebelum pian anu ini padah bang di mana lagi duit pian lain pada kalau pian mati abahnya aja. Uma aja nang laki. Aku ada mati kada aja kalau ya, mati juga. Tanah segalanya itu tak tinggal. Nang di bawah tuh luang tanah kita nah halus saja. Kayaknya datang bah orang bulikan tukang talakin gan bulik juga pada dulu pada orang. Kalau habisnya guru aja sampai pian 3 hari lah aja. Nah, aku juga hendak aur aja sih deh. Ada kawajan mah harap itu kita seorang nambah siap-siap. Kita seorang orang bulikan. Aku jenang bini badahu jenang keluarga nang di Banjar. Anu cilah lu badahulu lah aja. Mana ada nama hadangi. Ada yang nama hadangi. Berapa dulu? Iyalah ada anggarannya. Mula kita nang kayak itu istilah kita tuh ngalih. Sudah orang bulikan 7 langkah dalam kitab Tanbihul Ghafilin 7 langkah orang bulikan datang bawa gugudam orang bahan ada bawa kapak ada gugudam nyawa tapi boleh datang 3 orang malaikat jalan datang jadi jangan munkar mami nangkir aku ini sangar lah sudah lah jangan singot ko ini coba ya belum lagi jangan anu lagi jangan ya kayak itu bersuara belum lagi mun orang tulah kada beramal ibadah nih banyak dosa inya muhanyan itu kada kau dibayangan lagi sudah marabu ya malah nih angin apa kayak apa naga tuh kalau ya belum kita menjawab hangus kita sudah kada kau menjawab kainan nama menjawab itu siapa ya amal kita kada kau bersuara kita diam aja gitu sudah nama menjawab akan tuh amal baik amal jahat amal nang baik menjauh aku sembahyang aku ini marah sama siapa Tuhan Allah Rabbi itu amal menjauh kita berdiam aja alhamdulillah tenang aja jar amal nih tenang aja pian aku ada aja kita lihati amal kita gonah ada amal halus hirang tapi kakanakan kayak toyol genahnya kam ya nih nah pesikam siapa mengawalnya perkasih apa aku nih tahulah dosa ikam menjablay di aku nih ikan minuman ya akun lah hati awaknya halus ini ganal masih aman ini nang alih ini ganal nang maksiat ini ganal benar sedangkan kebaikan kita halus saja parah dah selesai dah kita sudah sengsara kita karena kau bapak apalagi sudah nah ini jadi kita tuh mesti harus bertaubat itu tuh bertaubat tuh ingatakan sakitnya tuh nah Ujar Imam Ghazali zikru ghayati qabih dzunub mengatakan luar biasa kecelaan dosa tuh nah di akhirat. Yang kedua, napa lagi siksaan di akhirat tuh nah kayak apa? Nang ketiga kita kada kau menyandang siksaan Tuhan. Jadi mesti harus menyarah juga kita kada kawakanda. Ya kita tak jejak puting rokok aja kan mengangkat ke bait. Wah siapa nih pengorbanan aja sembarangan membuang aja berarti seorang lukan aja. Puting rokok aja tuh ada tahan ayo bang anu nah umanya menyangai waktu nah bijauh bang laku setemat namantis bang nanja tahan ada tanganku di minyak aja jangan bini karena satit sasindok aja nah terus nah imung di neraka kada lagi nang gugudamnya ini ujar di dalam kitab itu saduniaan mangkat kada kawa itu kada usah dicatok-catoknya kan di andaknya aja kan aja di awak kita 7 lapis bumi tapajalnya kada usah dicatok apalagi nak jauh selesai dah ayo tahan lah kita baik menyarah sudah baik 4 orang aja sudah kita baik maasi halawan Allah Subhanahu wa taala banyak mana aja gawian nang apa orang beribadah nih Allah
basi makanan pulang imbahnya. Itu keuntungannya sedaya lah. Mudah nih makanan terus. Iyalah, jadi cuma jangan jadi niat lah. Namanya disuruh masak jangan Selasanya pecahan makanan pulang ya. Pas jajilnya parai dulu aja. Alu wae menimbai ke panci. Pala aja mana kebubuhannya ada makanan itu cuma itu mau ulah kita supaya bersemangat aja, artinya dunia aja nyaman sudah, apalagi akhirat. Nah apalagi akhirat ya lah. Nah itu jadi kemudian ketahuilah wallahu alam bisawab, sambungannya banyak lagi ya Allah. Minggu kena pulang ya Allah, minggu pun kita habiskan ya lah, ada tuh makanan lagi lawas lagi. Ayo hamu, yang penting kita mau umpati itu jalur-jalurnya kayak ini, umpati pulang kena ya pulang kita sampai kena akhirnya, sampai juga akhirnya innalillahi. Nah belum tamat pang kitabnya, mudah-mudahan tamat ya Allah, mudah-mudahan kita panjang umur barataan ya, tapi kita sudah ada di jalur ulama salafus saleh sudah. Mudahan barakah barataan, mudahan panjang umur, sehat walafiat, mudahan komplit diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah Ta'ala, istiqamah dalam ibadah dan hati kita selalu dibuka oleh Allah Ta'ala untuk mentaati Allah Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.